Viva de barrio. Viva de barrio. Tubi kangelane. Võitle, Nõmme, võitle! Tubli! Nüüd igalt on jälle ees. Ma tean, see on põhimõtteliselt on tuttav. Lugisid Ertse Looratust kunagi, seda oli meistrid liiga treener. Võite! Tule! Kaks head asja. Võitle, Nõmme, võitle! Väga hea! Vennad on üks surval praegu, see on hea. Tubli, tubli, võitle, võitle, võitle! Väga hea! Kätte! Võitle! Võitle, Nõmme, võitle! Tubli! Ole võidu! Võitle, Nõmme, võitle! Võitle, võitle! Jaa!
veel. Oi! Meil oli juba posti. Posti ja üks. Ja. Triba. Kurad, jälle pehme sööd. Kiire. Juba käib või? Juba käib või? Põhimõtteliselt vaatab. Jaa, ma saan aru.
Ja ma pean siit ju vaatama just ma nüüd. Ei tea, sa vaata palju ja käsi liigub vastad sellel. Ei ole isegi, ma olen... Kampas kõik see, mingi laia, mingi õhka pea! Super! Võtke ära! Võtke see! Ja nüüd! Ja nüüd veel! Kord veel! Mulle ise ääre pead, mine! Tubli! Järgi, järgi! Aga jää, ei lükka! Kas sa saad? Kaks päeva on edes. Kaitse, kaitse! Teemad sai haiged. Mis sa teemad ole valus või? Nõmme, nõmme, nõmme! Ma siin hommikul käid kiirabi. Päriselt. Oi jumal. Teemad ole valus või ole? Tule! Nõmme, nõmme, nõmme! Tule! Järgi, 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 järgi! Järgi! Jookseb! Võitle, vaata, nii suur võitlus tunned oli, kui ombad ristis! Kaitse, vaid peas! Nõmme, võitle! Ei lase! Hea töö, Rihar! Minust on oluline, et siia puule jääb! Ei ma siit esem pole lint juba ei ole. Jah, jah. Kus nüüd? Kus on mingi seisavad? Kes see, mis toimub? Kus see toimub? Aa, see lööb lahti. Ei saa see, mingi mäsu. Võite, võite, võite! Ma võiksin nüüd teisi panida venelastest. Hoia! Super! Ja veel!